Kaloku xa uqhwaba ingoma ine-rhythm, ujonga inyawo lihamba kanjani. Uthi di 1 2 1 2 1 2 1. Azani bambeke mabala, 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 azani bambeke mabala.
ndingacacisela ngayo apha udark ne-complexion uthwele nandixelela unengxaki yokumane siwa unengxaki yokuxhuzula nokumane exhuzula yona nto uzise apha loo ngxaki yokumane exhuzula udark nobhuti. Omnyama njengoba nditsho yakhanya ubhuti omnyama ngabe kanti nawe unayo loo ngxaki but ikhe wanengxaki yokuba abantu abangootata bayacalana ngakuthi xa besendaweni enendibano bayawuthula umnqwazi bayawuthula ikepisi ngakumbi indawo abathatha ngoba ihloniphekile noba inabantu abadala. Xa bengehlanti xa besenkundleni xa kukhona nje loo nto bayenza kufika besithi umnqwazi ukubonakalisa intlonipho. Andazi noba nguwe na obendimbona kodwa ke ukhaya khulu omdala ukhona indlu eyayinguvumta yaze ngendlu yadilika ndazi noba yaphinde yayenza ngokutshana kodwa kwakunguvumta kunixanda kokwenu ukhaya khulu kokwenu uyawazi lo mzi zange waya ukhona uhamba nabani futhi awukho umntu oyifemeli ohamba nayo. Okay, kwawuhamba nomntu ngoba xa ndifika apha abantu bangokwenu bathi awuloywanga ningabantu abavele bafulayithela ikhaya. Ndinibona phakathi kwekhaya nithe sa ndikubona utshiphile nemka kowenu nemka kwakhaya khulu kwenzeka ntoni? Uthi ke zakutshipha yena batshipha utatakhe adokohlaya yena uthi wemtatakhe. Ingxaki ke isenkundleni kumele nilungise isimo khona isimo sokubhidana kwezinto andizukuhlahluka ngoba andikuboni ngathi uzawuzazi ezinto endiza kubuza zona ngoba nafulayithela ikhaya akuthethwa ngutatakho ke kuthethwa ngawe ngoba wena ndithi uzalwa ngutatakho xa utatakho efulayithela ikhaya wena ufulayithelanga uthi hey akantsotsi akangikhuluma nje kuluma banomazi waseziteksini okanye wonke waseziteksini uye ulibala uye usikubele lo ngamela ngibuze wena ngoba ngoku impendulo ebeziza kukhulula uzombe ungazifumenanga
okokuqala nje khona isimo samasiko ekumele ngabe siyenziwe. Wawukhe wanecase? Acinga la madala. Acinga ngolo mfa. Uthina ndazambamba ucimba uclever. Ucimba uclever usange timing. Uthi ingxaki ngokawuzozifumana iimpendulo zakho ngoba into isimo siphakathi kwamasiko, crisis i-identity, ngoba khona okwenzeka kwakhona abafazi abazala abantwana ingengabo abalapha kwakhona isiphithiphithi kwathi saa andikho ke ngoku uzosazi ngoba isimo sakho ngathi sikhona uba siphazamiseke ngenxa yokugula. Andikho ke uzawuyazi but ke ngoku ndiva buhlungu ke mna ngoba phakathi kwabantu bekufuneke ndibakhululile esenanini but ke ngoku impendulo awuzokwazi ukuzifumana. Walala esibhedlele mhlawumbi walimala kodwa walala esibhedlele ithutyana. Okay. Okay, sentsho abantu abadala mabayenze ngokwabo ngoba ngayithini. Sentsho uba ke mabenze umsebenzi wabo kodwa ke kwizinto ezingazikwenziwa liyeza lam ekumele zenziwe nini ekhaya. That's the problem. Bendakufuneka ilungiswe ekhayeni ukuze izinto zibe right. Kukohlwaya ngoba kungenxa yezinto zabantu abadala ekumele nizenziwe. You might have lost your memory kwenzeka okwenzekayo kodwa kungenxa yolaka lwabantu abadala. Kulapho bekufuna ukukhulula khona ngoba inento ocinga fanuba kukhona unyawo lwempilo. Lulaka lwabantu abadala, kukhona izinto ekumele nizenze ngendlela phakathi ekhaya.
andifuni ukwenzela uxinzelelo mongo ngoxinzelelo. It's okay if bayakwazi abantu bakokuyo uyomamela indaba nawe uyoncedisana bayokwenza njani. Ndithe Nkosi ngangazanga ndoda ingawo khona usikhaya ngokuyaphazamiseka usisi phazamiswa nayigqomu operation elapha eMzantsi Afrika ayo-operation beyokwenza i-operation namhlanje. Uyenze nini? Andini? Ungahana umntwana lo mntu ebeyokwenza i-operation khona izinto ezikhutshiweyo apha kuye ngaphakathi zakhutshwa kuthiwa kukhutshwa izinto uphi kuyokhupha ii-fibroids wenze i-operation esibelekweni. Nxa uzithetha iindaba zakho i-contact office azikho zinkulu andithi uyazazi andithi hayi ke ndiyakuthanda ufuna uthetha ntombethanga ufuna uhlahluka uMakhosi uthi ukhanyiselwa nosisi unengxaki yoba nepain iba semqolo but uba nokungathi amazantsi wakhe ayafa endimbona ngathi ngumntu ozawulala esibhedlele. Then uthi ke ngoku kwapha kokwabo kukhona iindwendwe ezifikile lanto kuthiwe kukho izantoni connecta naye lanto kusithi unayo lo phakama uzawusondela umhlahlubela pha phambi kwakhe uya kodwa lo mntu ukubona nomayezi bona ba ubona mntu uyi-one
ndiyakuye kaloku banokhulula umntu abantu ndiyakuye nawe nawe ntombi ethombo yini nampakanyana hayi antombo ndithunywe kuba baba kuthi hayi ntombi hamba umntu ngakuya ngesihlwele sakhe makayi ngesihlwele sonke wemamtolo sintengamatolo Matolo, sitting Matolo, Matolo, sitting Matolo, Matolo, sitting Matolo, Matolo, sitting Matolo, Matolo. Nitolo nathi kisoliza ngoba nifuna uvinda baza.
kuyabhalwa apha kum kuyabhalwa cancer ne kuthiwe ke uphakame ke isimo sakhe sokugula bandibonise ke bandithathe bandisesibhedlele xa befike esibhedlele bafike bandibonise i-diagnosis okanye ifile yakhe ndibone ukugula okukhulu nigqibela umhlahluba ndibona ukugula okukhulu okanye ukugula okuthatha ixesha elide kodwa phakathi kokugula eyona nto endingathi indithathe yamlimaza yambeka phantsi sisimo somhlaza okanye isimo sekhensa. Xa ndiqhubeleka ndijonga kuthiwa kunemiyalezo yekhaya eyayigqithisiwe even yagqithiselwa usisi olu hlobo lwekhensa luhlobo lwekhensa olungakwazi ukunyangwa ngokokugqirha luhlobo lwekhensa olunokunyangeka azinokuyenza only if ndibosisene cancer only if angahoya imiyalezo ayinikiweyo. Ndithi xa ndifike senziwe uqhaqho apha emzimbeni ngathi ngumntu okhe waqhaqhwa ngendlela agule ngayo lungabe mhlawumbi lenziwe kaninzi angakaqhaqhwa ukuthi ufuna ujonga yintoni ingxaki yakhe ajongwe ngoqhaqho endaweni yojongwa nge-tests ngenxa yesimo sokugula kwakhe kuthiwa ke umyalezo makahoye imiyalezo ayinikiweyo kumfakazela ukugula ngumntu owayenobomi ngumntu abantu babhabhule nje but ithongo has taken everything away from her washiyeka nje engumntu ngoba uyaphefumla kodwa konke nje uphulukene nako ngaphandle kokugula. A lot has been taken away from usisi. So I feel like it's pulling back. uthi xa ethetha gogo kwa esibhedlele ke kwathiwa i-cancer yakhe isengu-1%. Abona izinkabi nje nani niyakwazi ukubona i-cancer nje anibonile la bayibonile sisi sulila ngalo bayibonile kanye izinkabi izinkabi zenkabi ndithanda ukujonga ndibona ingathi nje ungaphakama nam ndinganawo amandla oba ndithi uphilile usenalo ithuba xa ndikujonga ewe ukunzima kodwa ukafikeleli kwithuba lokuba kuthiwe sincamele akho nto singayenza usenethuba. Kodwa gogo ne njengoba usitsho ndithe xa ndithetha nosisi okanye xana ndimhlahluba ndathi usezawuba nzima because ndibona abantu ekungathi bawayeka amasiko okanye abasahoya nganto edibanise namasiko wazothi yena abawayekanga amasiko. Ndathi yintoni into edibanisa nesiko enanikhe nayenza okanye ebenikhe nayenza recently? Wazothi yena qho ngoDisemba bona bayasila benza umbulelo. Ndithi ke mna ke kunezinto
ezidiphu ezidinga ikhaya ezinjengento yokubana kukhona abantu kokwabo gogo ifamily at large abangaziwayo ababhubha abangaziwayo ukuba baphi. Kunabantu ababhubhayo abangazange baguqulwa abangazange babuyiswa abangazange bathini abaziwa nokuba baphi. Ndathi xa ndiqhuba gogo ndathi kunabantwana okanye kunomntwana oyifemale owayekhe wangena entsimbini ngaphambili kodwa wayeka esithubeni wazondiphendula wathi ngumama wakhe. Ndathi xana ndithetha naye usezawubanzima because kunabantwana abaninzi abalapha kweli khaya abanesi siphiwo anaso kodwa akubonakali ngathi iseyinto ezawuhola because of ukungenzi kwamasiko ngendlela erayithi. Into lele kubo ke lele kunike ngibonisa inokhona kanti usifo zonke unowamanje ukuba angayicinezela ikhensa kodwa kufuneke ube patient akwazi ukuphila nesiguli iminyaka emihlanu osifo zonke abathathu wena sewusithi hayi khanga kunceda usifo zonke zodinga i-consistency kufuneka kuphakame namathomo and uligqirha wena yona nto unobangela ukugula kwakho into yoba wena uhamba ulalala lo ungayithathi intsimbi ankoqhanga siyazibona zonke ezizekhaya zonke ezinye nje uhamba uthi sendisonqena nje ube ndisosengathi sisi ndiyakukhaba kodwa sewuwile uthi umntu omdala hayi mandiyeke hayi ngoku yena kuthiwa wena uthanda indoda ukogqitha yonke into apha emhlabeni uthi angakubulala for indoda uthi yiyo le bangela bangayithathi intsimbi deputy imeni angimeni mamngwevu ukhanyiselwa ngosisi yonke family uthi kule family bathathu abantu abaye bagaxeleka ubamngwevu baye bagaxeleka engozini zamamngwevu ndingabhudi iindaba zakho ndifuna uhamba manje emanzini bethu siyavumelana musi siyavumelana cela abo bhuti abathathu ngicela sanufota cela ndingazifoti siyacela lo mntu ukhoyo uvuleyo apho kwaba bantu endina ngabo bathathu Obhuti bami nomamam. Ndiyamazi. omnikazi womkhosi kaziyawuphatha nyakahamba hayi xa kusenziwa umsebenzi uhlenge ongembuyini Enjalo. injalo loo nto kweli khaya kukho abantwana mkhulu ukhona nawe nawo loo nto
khona okokuqala ukuthi umuntu kwezifama yonke le nto eyenzekayo ngendlela kwazi mina ngikhathela amagcibane wethu wale uqale ngokukhanya umhlakelo ngubeni umfunayo kanye niyakhethe anikuhlatshelwa ngumuntu olumaziko kuyakaba ngiyam-undermine ngiceba yena ukuthi engenandini kodwa ngiyam-undermine ngokuba yiyakaba kubalulekile indawo yokukhona athatha yini ayibona ekhaya aba basindileyo ngoku uzawuqhubekeka abanazaa nawo basebekhe banazo izinto thitha ngabo bathatha kukhona indlu ebekhe kwaliwa ngayo engathi yindlu esedolophini okanye iselokishini kodwa yindlu yelifa uyalazi unalo ulwazi lwayo Gogo na. ngumntana apho kwakugreen indlu kwakugreen kudala but yaphinda yatshintshwa bafake isikhala zangawazi ukuthi green okanye ipitch nekhaya kukuphi Andiyazi gogo. Andiyazi gogo. uyabona isingathi ngosikhona let umzi onomnombo wamawela wazi Ndiyawazi gogo. uyawazi ke ngokuthela ungayazi izilibo zakhe because umnombo wamawela usuka kulo mzi endithetha ngawo hayi ngutwayi phakamwayo naphoso ikhona into eyileta okanye esi-certificate obuyilindile okanye bebhaliweyo kumele ngabe uyayifumana Ewe gogo. athi mandikuxelele ibanjwe ngabo abantu bakowethu athi uyilindile kudala uyilindile ayidize intoni le Gogo. ndakandivandlele Ngamaphepha okleyima gogo. athi kaloku ibanjwe sithi uthi kaloku ukufumana kwakho le nto uzawukhululeka udakaze because kaloku izakwenzela ubomi obungcono kunobunabo but ke ngoku until bayazi uba ezi zinto zabo nizawuzenza that's the only time abazayikhulula inemali phakathi Ewe gogo. imali ininzi so uzawukhethe iphi ke ngoku ndaba zakho ke ndizinikwa ngala mawele athi ke okhona amawele athi kukhona umntu owenu kodwa andiqondi uzamazi ngelaa xesha kulakudala ngoku seyisweleka usweleke seyihamba nge-wheelchair yamazi Andimazi gogo. umntu wakudala awuzimazi ngaphandle kwala mawele sesinye sezihlwele ezihamba ngawo sesinye sezihlwele kwezi zibamba into zakho ubambile ngokuthi phakamani nihoye izinto zabantu abadala abantu abadala banolaka that's why nina nibona ngathi izinto zenu azilungi banucimba ibhafa isebenzi lesimnyama ngoku xa luqonda bakwehleli khona ingxaki ekhoyo ekhayeni ngoba izinto zekhaya ziyakubamba cinga ifana uba nguwo neproblem kanti ikhaya funeke lihlangene kulungiswe isimo camakho ndinothetha hayi ndithi kuthetha ukuvela yabona bhutula becakwa mama vele ukhokho wakhe apha kuyo uthi lo khokho uyengumntu uthi ke wayikhohlakele ndazi noba niyavana ngayo nyamasi niyava xa kuthethwa niyava le uthi ke wayikhohlakele xa ndifika ke kumzi ewangumzi apho nina niphuma khona nonke
okukho ababini nawazi akubhethi ngathi ukwazi lento kuthiwa ukwazi udala nyamazi uzodala niva niyasazi izindlu bazazinjani zange nikuze okay uvela ke akukho umsebenzi omkhulu usanda kwenziwa ekhayeni wabantu abadala efamily uvela umsebenzi owawenziwa ekhayeni but kulo msebenzi kwaba khona isimo senkomo engazange ikhaya uthi-ke unobangela utsho lo tata ulixhwenge unobangela woba le nkomo engazange ikhaya andizuyithetha mankoza andizikwenza nto ngaloo nto nina andizihoyanga ezanto itsokile uzazibona apho kunxitywa into ezininzi kulapho ukhe waphangela khona okanye kulapho uphangela khona ngoku uthi lo tamkhulu uba yenziwe le nkomo ndiyifunayo phakathi ekhaya kukho umsebenzi awufunayo okanye kwipost ayifunayo uthi ukho le post uyifunayo uthi kudala uyigqibishile uzoyifuna apha kum uthi akubanjwanga ngowendlondlo ubanjwe ndini ukuba beyenzile le nkomo ngoba kukho inkomo yezilo ekumele ngabe yenziwa phakathi kwekhaya kukhona umntwana ophuphayo esikhe samkhanyisela uthi nawe wakibala amaphupha kodwa ayakunika imiyalezo ukuba abantu aphupha uyaphupha ndithi uthi-ke ngakuxelela uba khona umsebenzi kufuneka wenziwe uthi-ke uzawuhlala ngebhafu kandlondlo siwubamba umsebenzi akho ngxaki asiyimi loo nto but once ke ngoku ndinifuna ndikhululwe ndim mna ndatuze ndikhulule kube kanti akho jani once nalungisa ityala bathi hayi ke siyayidedela ngendlondlo into zakho kuwe andazi nokuya ndivana kholo umsebenzi bazakunika wona neba ufuna i-twin-cap ufuna uthenga ibhanki atsho kanjani athi yeza isendleleni uthanda ibhanki wama naba ubushiyeleni unkosikazi awaza wedwa wazozivocavoca uthi-ke une-wealth yendalo uyazibona okanye awuziboni uthi une-wealth kanti ke ngoku khawuphakame uhoye izinto zekhaya uthi noba ungalalala but nguwe owonyuliweyo for ukukhokhela ikhaya ndibona umntu abantu abaninzi abajonga kuye noba kumele ukhuphe i-10 rand mhlawumbi umfazi uzothi bayakuyuza abantu bakowenu wena ngokukhupha kwakho i-10 rand more blessings to you ngokukhupha kakho i-20 rand more blessings to you ubomi bakho wena ubekwe kanjalo xa ndifike kukhona andazi noba mhlawumbi ubucinga engqondweni uba uzawurenovata okanye ubufuna ukwakha usewusakha already camakho ndibabona ke besithi izawukwenzeka uzawuqhubekeka kakuhle izawuthi iproject you have been blessed izinto zakho ziyakhululeka kanini kodwa bacela le nkomo ngoba kukhe kwathethwa ngayo ngoku senithethile niyalalala nide niphakame nachaphazela nendaba yamangcwaba but anide niyenze athi bacela yenziwe le nto yalamangcwaba kunye nale nkomo yezilo uthi kwakuvela imfukamo yekhaya nayo uthi babe ntombi yathunga sondicunculeyo uthi nayo babekubonisa ngazi ke noba uyakwazi na uwazi amathongo uba athetha ntoni waye wayazi uba yimfukamo awuyazi bikhona lo msebenzi wekhaya batsho kanjalo ke lungisani uzokwazi ukufumana ungumphathi emsebenzini awukayifumani le supervision post ku-aplayini khabacenge ke bayikhululeke nam ndizabacenge nethemba loba uzawenza lo msebenzi but ke ndikubona usayina ufumana ne-management post camakho andizange zodlala apha zisebenza andizange zodlala zisebenza right sicela nje ukuvuma ingoma silungise kuthiwa inde indlela eya ebhafini ixesha selisityile le ngoma nje yoba thina sikwazi uthetha sithethe
izinto zethu. Ndizoxhentsela ke sana ngokwenu uzoxhentsela sithi. Ukhona usisi apha. Selida indlela ezosetyenzwa ngayo into zokwazi. Sixelele uba sizawuthini ukusuka apha. Babelana bangakanani abantu abafuna amayeza ngicela nje izandla bangakhange bakwazi asoze. Nini nonke mos. Bafika nto bebethathe amayeza khanitshoko. Bapha bebewathathile. Nidlalile ngathi. Nifuna uphinda mosini. Ndabaqonda abaseKapa nabaseHermanus. Kuthiwa ke mntanke ke nime kancinci. Kuthiwa khanyiswayo.